Aphrangsi abangke akiropi kangtung, atheke pu chinghon akorte Thangsing Kro neli melo. Alangliphan puchot kali, alangli ke la Duarbagori angkang pu alam chot kali, kaprek kaprek akeso punon, mane pregnant punon, mane accident punon, mane lason paralyze punon, ko mane lason kithi kejang along an sitame alangli ke kerapdunpik, lapen ke neli pudam kangtung ne abangke non alangli EM mandet pu alam kali, ha kiko MAC ahut pen ta alangli pibe, lapen ke alangli VDC chairman ahut pen ta alangli kerap pibe. Lasi lason thakthak alangli akerap kipi abangke non itum Duarbagori a EM, division EM ke alangli anvetlo pule pudamdet tame lason kerap kipi abangphu abangke itum kachinidam ke. Lasi ansose pu alangliphan non pini alangli kerap kipipon apot tame nelitum choro parlo, lapen alanglitum hem isi an kuri ahoi an rem pen dak kero pilo alangliphan. Nanglimen aphrangsi nanglimen chethan-ikji ma? Neli ma? Oh. Oh, Thangsing. Thangsing. Neli kur ke Kro. Oh, tangte la EM sir nangliphan nangkerap apot nangli ko-an bak, ko-an nangli ning ingsamlo? Neli ning ingsampiklo, lapen ke neli ning arongpiklo, lason taka poisa akrong abangke donrap atum sita akerap avelang. Lasi non sir pen nangkerap pu abangke neli ning ingsampiklo, neli ning arongpiklo. Te nangli ako puthot EM sir aphan pilo chiningriji? Neli ke chiningriji ante bang hajar ke hemso ta long hur, neli ke hemso ta long un-e, lasi hala a-list kipi ahut ke pidun nangkok ba taka sita ladak kevang ke sika ingkoi thomkep pu sitame kirungdun nangbom sitame kopuson a-list kepon rong si hemso nangleledet ma. Athe neli ke bemari pina non ke. Apot hem hobret hobrat ke ta kachikimji neli bidi jutdetlo. Jutdetlo lapen nangli jakong ta avedetlo. Jakong avedetlo, kithurji anta aboi avedetlo. Avedetlo. Lasi hemso abangke nangrap asonte? Hemso abang nerap vek nangji ba nerap asonte pusi ke chiningrilo. Chiningrilo lapen kopine kasiksak dolang ma la hem angbong? Current bill lahai anta neli than-etlo. Than-etlo di. La bill pithedet ajalo di. Pithedetlo, neli si ningkan kethom sodetlo. Sodetlo. Tangte komatlo bill kipiji? Bill pithedetlo di. Ni ko-an lo ante la current nangthan tangke? Chiklo jon bang dolo bo. Chiklo jon rai beng. Chiklo jon rai benglo di. Anke laso poisa non la EM sir nangkerap pen ko puthot current bill ke chipi longpo ke? Kalang. Lapen nangli tame se chelang-ik longpo? Kalanglo. Current bill pi longpo pu ke, atuvi pen ajok ta neli matha-etlo. Tuvi pensi nangli birta kelonglo pu jalo ke di? Oh, kalanglo la, neli kasupo do, la nangthanlo lasi. Longlok tangte pulo. Longji longle alam abangke, EM sir pen kechingki longledet alam tema. Kalang, kalang. Long tangte ne current bill chipi longpo. Pu ajat si ke apsa damlo. Lasi non bikhekoi ke kenangsot ke nanglitum ke hem. He. Hem vek nangpi nangvek nangpo. Oh, kalanglo. Pu jalo di hemso abang. La-an keduk pen apot. Hem sitame, neli sitame, asontin sitame, ason kave sitame chonam longpo, keso abang sitame, pai ta nangpi long. Kalang di. Te EM sir nangraplo, nangli ning ingsam-olo. Lasi non la EM sir nangkerap pen apot ta neli ning ingsamlo, choro-ikpiklo la. Lapen abangke hemso nangrap asonte? Hemso ne neli rap asonte pulo. Nelitum ta hem te jo nelitum ta theklonglo. Kalang, kalang. Do thai bepin. To, nangli men chethan-ikji ma? Neli men ke, pu henlo ma pen chethanlo la, Sika pu neli kur ke, Katharpi.